Аҕа дойдуну көмүскүүр Улуу сэриигэ фашистскай Германия уонна Европа сорох дойдуларын холбоһуктаах оккупационнай күүстэрин бүтэһиктээхтик үлтү кумалаабыт күммүт Улуу Кыайыы күнэ 75 сылын туолар өрөгөйдөөх, үөрүүлээх үбүлүөйүнэн эһигини бука барыгытын эҕэрдэлиибин. Бу сэриигэ кыайбыт көлүөнэни кыайыылаахтар көлүөнэлэрэ диэн сөрү-сөпкө ааттаабыттара. Мин эһиэхэ сүбэлиэм этэ: эһиги ытыктыыр, таптыыр эһээлэргит, эбээлэргит көлүөнэлэрин курдук түмсүүлээх, күүстээх санаалаах, патриотическай санаалаах буоларгытыгар баҕарабын. Уонна модун күүстээх, көмүөл күүһүн курдук күүстээх, түмсүүлээх буолуохтааххыт. Уонна үлэҕитигэр бээһээҥҥитээҕэр бүгүн, сарсын өссө ордук күүстээхтик үлэлииргэ дьулуһуохтааххыт. Оччоҕо соруннаххытына, бу билиҥҥи бириэмэҕэ күөнтээбит ыарахан ыарахаттары бары өйгүтүн бииргэ биир өйдөөх санаалаах уонна биир түмсүүлээх буоллаххытына барытын киһилиэххит суоҕа, кыайыаххыт. Мин эһиги хайаатар да кыайыаххыт диэн эрэниэхпин баҕарабын. Олоххутугар, үөрэххитигэр уонна үлэҕитигэр кэлэр кэмнэргэ кэрэ кэскиллээх ситиһиилэрдээх буоларгытыгар баҕарабыт. Уонна бары кырдьаҕастар биһи биир санааннан этэҥҥэ буолуҥ диэн алгыспытын аныыбыт. Кыайыы 75 сыла Сүлгэннээхий бырааһынньык тэриллэн үлэлээн бу иһэр быһыылаах быһыылаах буолуо да барытын биһиги туһанан, биһирээн, махтанан олоробут. Дьэ, Кыайыы 75 сыла диэн сүрдээх улахан суолталаах. Бу Аҕа дойдуну көмүскүүр тухары, Аҕа дойдуну харыстыыр тухары дьэ бу кыайыылары, хотуулары үчүгэйдик киинэҕэ дуу, сэһэҥҥэ дуу ити күннэрин иһэллэрэ иһэллэр даҕаны, иһэллэрэ да ордук буолуо. Мин итинтэн ордук диэн бар дьоммун оттон Бүлүүм оройуона уонна Хаҥаным нэһилиэгэ Кыргыдай Балаҕаччы Сахам сирин дьонун Бүлүүм оройуонун Мастаах түбэ, Күүлэт түбэ нэһилиэктэрин Улуу Кыайыы 75 сылынан сыл, сыл, сылын бырааһынньыктааһын бэлиэтээһин улахан суолталаах онон бу улуу бырааһынньыгын эһигини эҕэрдэлээн туран дьоллоох-оргулаах тык олороргутугар сиэннэргит дэлби оҕо-уруу төрөтөн ыал-куус буолан дэгиттик барыта. Оройуон нэһилиэк үчүгэй буоларын туһугар үлэлиэх хамныах тустаах. Манна ахтарым диэн баар Оксана Христофоровна Еремеева Галаба буолуоҕуттан лаппа харахпытын көрөн улуу мама буолан улуу ситиһиилээх буолан кэллибит. Онон Оксанаҕа тус бэйэтигэр уонна Кини халаттатыгар дьэ марга махсарбын, баһыыбабын тириэрдэбит. Күндү биир дойдулаахтарым, эһигини чугаһаан кэлбит үөрүүлээх сааскы бырааһынньыгынан Кыайыы буолбута 75 сыла туолар үбүлүөйдээх бырааһынньыгынан итиитик истинник эҕэрдэлиибин. 1945 сыллаахха ити күн Москва радиота Левитан кэрэ куолаһынан Аҕа дойду сэриитигэр Советскай Союз кыайыынан түмүктээтэ диэн этиитин истэн баран, биһиги норуоттарбыт бүүс-бүтүннүү үөрэн-көтөн ол күн уулуссаҕа тахсан улахан сэҥээриилээх бырааһынньыгы ыыппыттара. Олох төһө да ыараханын иһин, Онно аҕа-суол кэмчитин, арыгы суоҕун, таҥас-сап тиийбэтин үрдүнэн дьон-сэргэ үөрүүтэ, көтүүтэ улахан этэ. Бу бырааһынньыкка күлсүү-сарсыы, үөрүү-көтүү, ытааһын-соҥооһун барыта баара. Мин ол бырааһынньыкка киһи үөрүүттэн хараҕын уута кэлэрин аан бастаан көрбүтүм. Биһи оройуоммут ити сэрии кыайыылаах буоларыгар киллэрбит кылаата улахан. Ону бүгүн кылгастык бэлиэтиир буоллахха, биһи Аҕа дойду сэриитигэр биһи оройуоммут буойуттара, сэриигэ барбыт буойуттара тыһыынчаттан тахса киһи бэйэтин олохторун кыайыы туһугар, Ийэ дойду көмүскэлигэр дьон-сэргэ көмүскэлигэр, социалистическай тутул көмүскэлигэр толук уурбуттара. Оннуттан тыыл бэтэрээннэрэ бэйэлэрин кыахтарынан барытын туһанан сэриигэ Аҕа дойду сэриитин фроннарыгар кыайыы баар буоларын наадатыгар бары күүстэрин ууран тураннар көмөнү оҥорбуттара. Ити кыайыыны ситиспит дьоннор Үтүө мөссүөннэрэ, кинилэр ааттара-суоллара биһиги өйбүтүттэн-санаабытыттан сүтүө уохтаах история кинилэр куруук мэлдьи баар буолуох тустаахтар. Бырааһынньык аҥаардас үөрүүнэн-көтүүнэн эрэ буолбакка, ол таһыгар өссө кини үлэҕэ-хамнаска ситиһиннэн, үөрэххэ ситиһиннэн доҕоһулланыах тустаах. Атыннык эттэххэ, 75 сыллааҕыта бэриллибит эйэлээх олоҕу инники өттүгэр салгын наадатыгар биһиги инники диэки сайдыыбыт хайаан да баар буолуохтаах. Атын омуктартан биһиги итэҕэһэ суох сайдыахтаах. Өскөрү биһиги сайдыыбыт мөлтөх буоллаҕына, хаалыылаах буоллаҕына, оччоҕо биһиги өстөөхтөрбүт биһигини хаһан баҕарар иэстэһэн сэриилиэхтэрин сөп. Ол сэрии бу даже коронавирустааҕар ордук ночооту, алдьархайы, алдьаныыны-сүтүүнү аҕалыан сөп. Ону өйдөөн-санаан туран, биһи үлэбитигэр-хамнаспытыгар таһаарыылаахтык, айымньылаахтык үлэлиирбит наада. Киһи барыта үлэлээх буолуохтаах, сарсыҥҥы эрэллээх буолуохтаах. Өскүөр үлэтэ суох киһи сарсыҥҥы эрэлэ суох, оннук киһини дьоллооҕунан ааҕыахха сатаммат. Онон үлэ миэстэтин дэлэтэр гына, киһи барыта талан, бэйэтин талаанынан үлэлиир-хамсыыр гына кыаҕы биэриэххэ наада. Ону дьоннор хас биирдии куораттар, Хас биирдии дэриэбинэлэр, хас биирдии ыаллар көмөлөһөн бэйэ-бэйэлэрин өйөһөн ону ситиһиэх тустаахтар. Үлэ миэстэтин таһаарыы бэйэттэн улахан тутулуктааҕын эмиэ билиэххэ наада. Оннооҕор биирдии ыаллар электричествэни, гааһы туһанан сылы быһа оҕуруот аһынан бэйэлэрин хааччынар түгэннэрэ элбэх. Ол эрэ буолуо дуо, тэриннэххэ тутуу матырыйаалын дэлэтиигэ тротуары тротуар плиткэлэрин оҥоруу, аһы-үөлү астааһын, переработка атыннык эттэххэ, ону ситиһэр сыахтары, тэрилтэлэри тэрийэн үлэлэтэргэ миэстэ көстүөн сөп. Үлэ миэстэтэ тахсарын хайаан да ситиһэр курдук үлэлиэххэ-хамсыахха наада. Оннуттан мин инники өттүгэр эһиги биир дойдулаахтарым итини ситиһэр наадатыгар биһи айылаах олохпут инники өттүгэр салҕанан барарын туһугар, сэрии буолбатын туһугар ситиһиилээхтик үлэлиэхтэрэ-хамсыахтара, сайдыылаахтык олоруохтара диэн бигэтик эрэнэбин. Баһыыбалар.